ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ Manipuri Entertainment Channel bu subscribe amasum like tawbiramu. Ngasisu mayambu amuka hane ikongno na khairamjari. Lepa leitana sandoksarapa subscriber singna thabirakpa. Wari singelakta ngasisu Leikaigi Maiba Herachandragi hariba wari asisu mayamna khudo namuk tamjagi. Tabiriba mayamna wari asibu lantuksarapa matamda soikilan kiba yawraba sungakpina bahaijari. Phare adudi mayam wari si haunaba tawjaragi. Phana sakhwale doctor na yengba ngamdaba laina amata leite hainarabasu laitin gi maramdadi hek mayaraktabasu hek mayawrai aduna laitin gi oiba hiram mamabu hekta laabadi lakaida maiba kanalai haidana hekta thinarai matawasumna igi pungna phamlamdam aigi iraka isda su maiba Herachandragi haidana sahi humdramuki lengoigadaba ahan maiba masulai hojiki maiba simina unage kaina mayumdag hekta sangsalubada Pak unagi phangba maiba natte aduga kariguma tansadana khoina mabu mayumda unabaga sangubada thengnaba thoklabadi maiba duna yamna sawi karigino aigi yumda ai unaba hekta sangsali badi aigi isa imauda hana ai unage leibra na aigi sangba sangdaba hana hangba yadro asumna maiba si misu khara lui sausu yamna sawgalli tawbadabu laitin gi oina laing pathaki maramdadi hai kanate Nungdon thakta leiba lai sing amadi lai je iro nungda leiba lai singa maga haktheng nana paw phauthok phaujin tongnabagi mawongda aruba iswargi thabak thoramsi manabo hek lairon tison biba tawbirabadi phadadingai masak leite aduga lekai stain khon khwaidagi sawbasu hojiki maiba sigi imungna oiramme maiba sigi masanupa amaga masanupi amaga lei aduba masanupi edudi chahi kumanga muk surakpada Masagi wakan gi anaba madagi masa matomda inkol adumakta da thori yanduna sizakhi tawda bulaka gi myoi kanaguma kharanati maiba dugi masa nupiduna leikidabadu asumna so haina dabanati mapa maiba phawbuni mapana lightin sanaringai inkodung aduda lightin thaduingai masa nupina thengna ungaba tawrubadagi layongna da masa matomda siningba pohalaktuna sikhibani madumangna so maiba Herachandragi na chawrba inkol aduda Mama tumda leiribani masanupa mamawsingna tungana yum saraga thamlibani maga puna leiminarabadi masanupida takiba dasadu masa mamawda muk tarakpasu yai khanna matomda leiribani hainarami tasengna hairabada chawraba inkoladu ani thongna khaidoami maibadugi masanupa adugina tungana soroka tainana yum sarami aduga masanupa mamaw nupi dukalama saraga phamalami aduga maibaduna inkhondugi makha pangbaromda amanba maitai yumjaw amada Matomda lay masini lekai sta leiba maiba Herachandragi samlakpa wari aigi ming thoiba kawi matamaduda baba popa khoya boksi yamna kanna narami abongna dumna kanna narga leibaduda imana engonda maiba Herachandrabu kauruna batakpirei matamaduda isenadi imada sumna hairami ima angang tharga kauhlubudo kya nungaigadaba mande aduna gyan taba imana kaurubana sungani hairami imana musumna makhatare Ibema imadi nabuk thadukpa yadre aduna akhoi thoiboina tharasi ibungo maibadu kauba sangbada mayumda hana hekta gonggong sangsalunu thongana masanupa mamong nupina dukan phamlibadu makoigida hana sangwa aduga ipu leikibra hang maduda moina kari harike munna tarba matung abog yamna kana naduna lehore ipu kauruke lakpani hayu jocho makoi thabai khang sathong nadringai kahawru hairakhi Madudai so hoi ma ai hekta chalaga kaururage ado ai tomda chatpadi kijai imana ba maga chalurage ima ai chale hairamduna aise maibadu kauruna ba yumdagi thora ami aduga yumthang nana leiba imana ba sana tomba hauba sangami imana ba du so sak sage tawrami ai lakpadu dei taw thoiba sango sak sage tawrami ni nangdi sak sara bu hangai aina musna tomba abok to anaba henjalle aduna koidi sak che sabam lakpham amata khangdre Saraga so thengna sare adonang satho aiga thaba mata sanminaru si hairami sanato manamo adude aiga sida khara saminara silao aichu saba hogdri kakhalo hairakhi aina mi tawai sara roi mamang Leikaigi Maibado madu kaubu salu si haidena nang hobalai ni adonang sakto sahawro ai thenggadaba male itomna satpado ai nungaite nang samina silakpani hairami imanaba duna muk ihe adugi oire nang laibadi Pare adudi ai sakse kona sarage sabaso hogdri horen kona halaga sarage kayambu kuini ge salawna sathuraga loire
ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛꯁꯦ ꯊꯥꯡꯖꯜꯂꯝꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕ ꯚꯥꯏ ꯅꯪ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯖꯍꯧꯔꯣ, ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯑꯩꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯑꯩ ꯊꯣꯔꯛꯑꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯛꯄꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯄꯨꯁꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯁꯦ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯔꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯝꯕꯦꯟꯗ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯏꯄꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯁꯦ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ, ꯃꯥ ꯎꯅꯕꯒꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯁꯜꯂꯨꯕ ꯌꯥꯗ ꯃꯥꯅꯦ, ꯑꯗꯣ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯀꯧꯗꯣꯏꯕ ꯍꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯋꯥꯔꯨꯅꯨ, ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯂꯝꯕꯦꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯃꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯜꯂꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯌꯨꯝꯒ ꯗꯨꯀꯥꯟꯒ ꯄꯨꯟꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯧꯔꯣ ꯇꯥꯅꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯏ ꯃꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯑꯩ ꯀꯧꯒꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ 4ꯔꯛ 5ꯔꯛ ꯀꯧꯔꯐꯥꯎ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯃꯃꯤꯠ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯔꯣꯝꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯁꯦ ꯄꯨꯈꯪꯉꯦ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯕꯥꯅꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯒ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯊꯛ ꯌꯨꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯐꯜ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯀꯧꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯀꯦꯗ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯥꯡꯇꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯀꯥ ꯑꯕꯣꯛꯇꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯦ, ꯏꯃꯥꯅ ꯏꯄꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯀꯧꯔꯨꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯤ ꯂꯩꯇꯦ, ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯕ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤ, ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯃꯅꯤ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯔꯣ ꯍꯪꯉꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯣꯏ ꯀꯀꯥ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯕꯕꯥ ꯂꯥꯛꯍꯜꯂꯒꯦ, ꯅꯣꯏ ꯆꯠꯂꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯁꯅꯥꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦ, ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ, ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯜꯂꯛꯏ, ꯅꯆꯦꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯤꯗꯣꯛꯑꯜꯂꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯅꯥꯎ ꯆꯥꯊꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯑꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯁꯨ ꯑꯅꯥꯕ ꯀꯟꯁꯜꯂꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯁꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯕꯣꯛꯁꯦ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯜꯂꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯃꯥ ꯀꯧꯔꯨꯔꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯗꯅ ꯍꯨꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯛꯑꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯗꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯕꯣꯛꯇ ꯑꯕꯣꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ, ꯂꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯕꯁꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯇꯣ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯇꯦ, ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯎꯏꯁꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯉꯛꯄꯒ ꯑꯩꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯛꯑꯦꯌꯦ, ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯑꯕꯣꯛꯇꯤ ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯎꯏꯁꯜꯂꯤ, ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯧꯁꯜꯂꯨꯅꯕ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯍꯦꯛ ꯉꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯕꯣꯛꯁꯤꯕꯨ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯉꯤꯕꯖꯥꯔꯣ, ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ? ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯦꯔꯥꯆꯟꯗ꯭ꯔꯒ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯕꯣꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯒꯅꯣ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯨꯗ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ, ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯁꯤꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯟꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯗ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯨꯔꯣ, ꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯏꯃꯥꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯕꯣꯛꯅꯁꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯕꯣꯛꯅ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯂꯤ, ꯌꯥꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕ ꯍꯪꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯈꯨꯝꯕ ꯇꯥꯗꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯨꯡꯀꯨꯏ ꯀꯨꯏꯗꯦ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫
Imanasu oza maiba imagi dubu phakidro hangami. Maduda maibadung hek sap lepi. Aduga musum na hairami. Phaba phataba haibadudi aina hekta haiba ngamde. Ayeng anaba masada hangu ay thoye ko lehuro hairamaga. Maibadu adum satkre. Maibadu sakraba matung imanasu kainune mana hairami dubo. Anaba masada hangu hairisibo. Gyan gamata tade taurise hairami. Numitugi noge nganbaga abokse thajadi magi phamungdagi. Isu sang asidi kari sang thongle hangai. Abong na tumna hangakpado imagay sega ko siloy na tarami. Pungak so hek ngaki. Ima so aboki manakta perpap sensan ki. Ako'y so aboki manakta sensalami. Aduga abong na makatana sumna hairi. Noy mo kari sang thongage me kaubaso na ko'y si amata kumde. Madude imana muksam na kang so'y thonge imabo sakara sato kero hangami. Abong na muhoy ne edugi ne ay nagkauri basi. Ay mapana ngayak pangwe kanano na ko'y kara ay samulaw. Kayang pwede na pamungda layliba si hairami. Aboki matodo daw ko'y si pungakek ngaki. Adumay na abok sa kangkalaka ni haiba si tazaramde. Numitudagi ako'y abok si magi anabado pumangkek mangkibagum. Anagum layba haurami. Pwede natin na Leikaigi miyoy pong narabani. Masigi matung noong madi ako'y Leikaida manggi haida na ahalama. Magi nupido pata nga pabasat pada. Laylay nung nare mabuk kangkale haida na. Numida nga doon maibado kaubala ami. Manggiga nupani masuyaw bazani maiba kawalak paduda. Maduda manggiga lang minariba singa dunati. Masama mo gida hana sang si maiba dugi manakte hekta sang san badu. Madu kaya nungay roy. Masana supam di dumay na tong no hairaba nina. Hekta sang san kigum si hairami. Wapa maduda manggina musum na kumay. Hawji dugi matam na tiyay ginupi hawzik aruba pibam da lehuri bani. Aduna masung nga sige dis hawpam thokti. Lakay masin nga akta niya aduna hekta sang salasi. Matam laiti haida na manggi na mang tharaga. Maibadugi masano pagi yumdo lalaga. Maibadu unaba prap sang salami. Tunga na muk maibadugi tungala masulay. Madugi tunga no eklan salakpaga manggi hariba miyoyasi. Masada aki akangama nangki. Maduda magalang minariba singaduna so kaidawragi hangubada. Manggi ngayak tumina lay aduga karisu tawde lao sang si haida na. Maibadugi mayum na makuche direct kita sang sanduna. Maibadu mapandugi kauthoami. Matamaduda maibado sukum kumakti. Maibadugi masano pa mamugso haping-haping. Mayumdagi siyang thoraktuna. Kaino mayam na tawri subo ako'y dahana tana biramba yadro. Hekta sida sangsyan biriba si babana kaya nungay ka tapamandi. Laway gidoy na sang si hairami. Manggi na mo ibungon na nido hujik aruba piba mamata lehuri. Nako'y saungno nako'y paabado nang namukta kautok piraw. Ay gisi kitang ture ng saura no hairami. Maibadugi masano pa na mo. Mama madu kaya nungay ka pamandi. Hawji pabadi manung dalaygi kay kaino tawrong kini. Mapana ko'y na tawri ba si paba na kangkrabadi saurani. Ay ngonda dum haibira mo hawji numida nga dum paba tazarak ke hairami. Manggi na mukhoy ni adu wayraga so ado nang mama gisi kitang tubagini. Nanedo pibam yam na tahogdray kwera mo haraga so kwera magi. Waza may batabira badi amukta tupiraw. Mating amata nizagi haida na manggi do. Maibadugi sumang makado uraw taraw do na kaurami. Maibadugi masama mong nasu mapabong maibadugi magunkang banina. Pakata na manggibo panagka na kamjanjarami. Adum na marang-marang tawringay maibadu imungdagi torei. Aduga kay dawlagi kana-kanano aduda lepido hangay. Manggina mo oza maiba ay ni makalakay manggini. Ay ginupido patalong kwan basa pada masada. Isor mayok na kramane. Ado oza maiba na mating amukta tawbiyo. Oji ay ginupido pamungda taro-maro ondo na. Yam na wana kangawri hayjarami. Maiba Herachandragi sumunatay. Aduga manggi harbanu pa aduda munegi ngami. Aduga sumna kumay. Pani ay hawzik lakjaragi hanbira mo hayragi. Madudagi manggi sumasada yamna pakan na. Aduda kitang tubiro ko oza maiba hayramdo na. Maso mayum da hankre. Ngaglibadi maiba duna manggi gi mayum yawrak tringay. Manggi mayum da hek kong tangjalakpaga. Ikang kangog da na masado lemay da bomlaw na tutaki. Mayam so manggi gi mataw aduda kaydoro bazano pakan na rami. Maiba doon ikan Canada na manggigi yung da yok salami. Aduga manggi madi magi nupi po na hiyeng bahawrami. Maiba doon ako na sumnahiri. Nupi si di parani adubo nupa si di kanbang nga maru laikidre hayrami. Maiba doon iwado taba da manggigi masimanaw singa duso. Ang pa mamanggaloy na nasagwan na raki. Kay no za maiba na takpiribo wapam sibo. Ay giyama si masadalay na matalay ba nati. Hawji tay masilayong na rehay na waza maiba kaubasat kibani. Aduga yung masida yak hanjalakpaga bomlaw na turaga.
Hekta leikidabasibu masibu haunabro. Sengna haibi oza maiba aigi yambasi. Ngasi kari tawkige oza maiba da aigi yambasida. Kari tawbikre haidana saungna machin manau mayamduna. Maiba duda onsalami. Maiba Herachandra su mayamduna hangibadu karimata khumde. Tumina puklaungna haugalaki. Aduga maso yum adudagi thorami. Mangigi machin manau sing aduna su ngai ko oza maiba. Yamasi nangna thawai lobani aduna nang chakkiba yaroi haidana. Saungna maibadu khamge tawbada. Ngasai mangiga maiba kauba satminariba Leikaigi mioi kharaduna. Machin manau sing adu khamjalami. Nakoi ngayakta pathago akhoi wari tawsi. Yengu ngasigi numise kariguma angakpa thawdok kharadi. Mangina thengnakiba male. Madunani maiba sina ma unaba hekta sangbirakanu. Masa mamauga hana unabiyo hairibasi maram yamna leiramme. Maiba sigi maranati aduna nakhoi asawba pathanaro hairamme. Mangigi nupisu gyalaba matung magi mapuroibadu. Siduna leirambaduda maso okhongna kapammi. Thawdoksigi wari se khoi lekaida wa laungnarami. Numitudagi matang kuina maiba Herachandra. Migi lightingi thoram amata lauramkhide. Aduga masak ugesu phangamde. Matam sangna uba phangudraba maiba Herachandragi inkhol aduda. Kwak jarwaisu hupuptuna laga inkhonung aduda. Ikoi koina pairaga kariguma paujel ama pibagi mong matauda. Yamlaba kwak jarwai singasi amaga. Singna duna khong bachi Leikaigi mina urammi. Maduda mayamso angakpa kiba mamam puknarami. Lekai sida su numidangbu hek takrabadi. Pungchik hekchi I maram haibabu mi kharana haibada. Thenga kan lamjak chorokse phingau setpa phimu setpa pareng. Satpa thengngai hainarami. Thawdok yasigi matung ikoi kuidana maiba Herachandra leitre hainaraki. Paudo tarpada mayamse punga ngaknarami. Kaino nai haibasu tadi masaksu uge phangkhidre. Kamaina leitribazano hainarami. Maibaduna leikidaba numito akoi mungsu. Imaga isiyagaiga su sakumda leiri. Maibaduna leikidabadugi matangda wari sanaduna. Matamaduda akoi abuki kaadagi pudrup laungna. Kariguma ama wanthakiba makhola matarami. Maduda imana kaino hujikidudi nabokto kaidorabazano. Asumna imana hairakpadagi aisa hana phuklaungna haugalaga. Abuki kaada siyansalami. Matamduda ina abuki kaada hek changsalakpaga ka manungadudagi. Masa pumba angauba phi amana loina kupsanba makhoi mari mapanda. Mari samnaraga thoki. Aisu matoduda kijarakpadagi ima haidana laurammi. Isega imaga su changsalaki. Matamaduda isega imaga su urammi. Thongalomda angauba phi amana mamai mamit loina khumjanba. Makhoi mari na thokibadu. Maduda imaga ichanupiga su karino tawriba mong matawside haidana. Makhoi su pakhatpa poki. Ona abokromda yenguba matamdadi akhoi abokti. Mamit uisalaga maya kathoktu na sabting na leirambadu ubada. Si ima ay akoy humsi abok haidana. Siyansalubada abokti kaungangba mata kumakidre. Sorsu lepki leirammi. Maduda akoy su kapalawba haungnarami. Leikaigi misu kaidong naragya haidana loina siyansan naraki. Kona waramiba matawaduda mayam su punga ngaknarami. Kaino taurisibo ngasigi numisida. Leikaisda miyani leitrisibo. Maibaduna leikidabada ahalasisu. Matung inakramane hainarami. Tasengmadi maibaduna leikidabada aboksu leikidabagi maram sulay. Maram haibabu abokna yamna kana naduna leiringai. Maibaduda abokna matam khara hingjakige hairubada. Abokta maibaduna khoida wama lairon tison tawduna sonbirami. Adubo maibaduna leikidrabanina magi leiwa oibanina. Aboksu matam kaksanduna leikidabani. Poloibadusu maibaduna hana poloini haidana. Mayamna hainarakpadagi aboki thawai yaudraba hakchangdu. Mapana thangtoktuna maibadugi mathau mangam. Hana loisanba ngainarami. Tawbadabo maibadugi mathau mangamdi. Pakpak loisanba ngamamdi. Leikaigi mi poloipang mangmaya adaida. Maibaduna sanaramba laitin mayamadu thoraktuna. Zap yungna lepaga leibadu mayamsu poloibadu hekta loisanba ngamamdi. Asumdana abokso sumangna thangtoga thambadu. Akoi mi khara khajiktana asibadu sangauki. Maramdi maibadu poloiba yawba mi anambada loina sanakare. Khara thuna loisalaga abok amuk mathau mangam pangthoknaba haidana. Imanaba khara yumthangnabagi ahan kharaga. Aboki asiba aksang adu sanglingai. Thawai yaudraba aboki masada kupiba phi angauba adu. Nungsiso kahena sitpa nate phal laungna haidoraki. Aduga abokse mamit laungna pangthoga leirammi. Madu ubada khoi khara de kibada loinarami. Tawbudabo khoige nakta leiba ahan sing aduna. Amuk asibagi manakta prap changsalaga. Phi angauba aduna aboki masada mukup sanbirami. Thunganda so hogdong se maram ilay leitana pusikta singnarami. Maduda ahan sing aduna sumna haidai.
Angangsa asibagi manakta seksana layu. Haudong chingnay asayda sangsalakani. Manak asayda jiba panba mata sanghanba yade ko hairami. Maduda akwesu asibagi manakta lepaga lairami. Aina so aboki asiba haksang piyangawbu nagpupi baduda. Yengubada aboki makok thangba mamit mapadayda. Abok se kapagi mong da pi tarapagi mong matawdaw nga. Soli tawba ma inang urami. Maduda iso kizarapadagi kaya kumna yang saludre. Mai se wontuwa galairami. Kangog di amuk kaso aboki Thawai yaugdraba haksangda. Gupiba piyangawba do banglaw na mukhay doraki. Hanakti mayam song hek ingang na tawriba mong matawaduda. Tumin mun na yang naragalay narami. Maduso amuk piye do kupsalami. Uchin natin nung alam da ito Maiba do gaya si haksanga do. Mataw mga pangtok pa loyer ba matung Leikaigi yam na ba miyama. Amuk aboki mataw mga pangtok na ba amuk sang naraki. Uchin natin mayam sang na aboki suning tijana. Mataw mga pangtok pirami. Aboki sura sondrigay manunga sidaso. Aboki laikida ba pato aduda. Maiba dugi mitam mamisit tarak pagi sakta mama. Ako'y na uba pangami. Maduda mayam si kinarami. Akiba marakasida aboki so surat adong pangtuami. Surat sonba loy kraba matung dagiri mo nga sida kaya akiba teng naramdre. Tawba bu Maiba duna layramba yung kola dudi haujiksu. Mi matasang bangamda na layri. Mana layramba yung zawa duda malay bagi mawongda. Matam supoda adum tawdo na layri. Masini mayam nga sige riyan Wari story. Matangi Wari tagalagpada mayam po na mukteng narasi. Nga sige di mayam dagi kain na nababiday lawsari.